mai ki heʻetau taimi. Tuku pē niʻihi ko ē te nau toki tōmui mai, kapau ʻoku nau tōmui mai ʻi māmani, ua noa ʻa hēvani, ē? Kae kehe, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, fāmili, ʻi he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku tau lave kotoa ai ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi mo fakamālō kiate ia, ko e taulamahao ʻoku ne fai kiate kitautolu hono kotoa. Lava ke tau fakatahataha mai ai ʻi he paenga ko eni. Paenga angamaheni pē eni kiate kitautolu ʻi he uike ni. ʻE fai ai ʻa hono tukutala kitautolu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea fai ai hono fakalotolahiʻi kitautolu neongo ʻa e taufa ʻo mo e matangi ʻoku tō ʻi he loto fale ko eni. Pea ne pehē, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo angamaheni, kae lava pē ke ngāueʻaki he ngaahi lea ʻoku faingofua. He ko e fāmili pē eni. Pea ko ʻetau failotu ʻi he efiafi ni ʻe kamata pē tataki mai ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa Kalaisi ʻa e Misiona Tonga. Pea ʻe tataki ia ʻe Faifekau Fanueli Mataele. Pea ʻi he hili ko ia ʻa e failotu ʻa e faifekau, ʻe hoko atu leva ʻi he failotu hono ua ʻe tataki mai ia ʻe Faifekau Sione Kakala Moala. Ko e Palesiteni mālōlō ʻa e Siasi ʻAhofitu. Pea ko ʻetau hiva ko ē ki he efiafi ni, ʻe tataki kitautolu ʻe he kau hiva ʻiloa ʻaupito ʻa e kau hiva ko ia, kau hiva ʻa e fānau ʻa Siale mei, te nau hiva mai mei Tonga. Mālō. Pea ʻi he hili pē ʻeku fakahohaʻa ko eni, teuteu mai e kau hiva, te mou fai mai ʻa ʻetau hiva ʻuluaki, pea hili pē ko ia, pea tuku ange ki he Palesiteni ke ne tataki ʻa ʻetau ʻuluaki failotu. Pea kau hiva, ko hoʻomou maau pē, tau kamata leva. Mālō ʻaupito. Scott Morrison's special travel exemptions, and he returned alone to ʻE Faifekau Sione Moala, Sione Kakala, te u mute atu hoʻo telefoni, ē? Ko hoʻo kamata mai, ʻio, ko hoʻo kamata mai pē pea ke toki unmute hoʻo telefoni. Mālō. You can't have one rule for Mr Morrison and another for everyone else. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakatulou pehē ki loto tatau pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio pē mei he kilukilua, ka ʻoku ʻImanuela pē ʻi hono kakai ʻi he houa ko eni, neongo pe ko fē ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Tapu pē ki he fānau pea mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu ki he haʻa matāpule pea mo haʻa tauhi fonua. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi. ʻOmai faifekau pea mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu ki he kau tumuʻaki ʻo e fāmili, fai hoʻo fakalāngilangi. Pea pehē ki he utu poto ʻo e fāmili ko eni, ko e ʻulumotuʻa. Pea tulou atu pea mo e sino ʻo e pekia, ʻAsipeli, Fīnau, kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna, pea pehē ki he uitou. Kau kole pē muʻa ke u hili fatongia atu he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea tā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai pē haʻatau lotu ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi ko e fakamasiva kuo hoko ʻi he loto fale ko eni ʻo e fāmili, pea pehē ki he siasi. Moʻoni e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ko ia ʻi Loma, ne hanga ʻo tala mai ke mou fiefia fakataha mo kinautolu ʻoku fiefia, ke mamahi fakataha mo kinautolu ʻoku tangi. Pea ko ia ʻi heʻene pehē ʻoku ou lau e faingamālie ko e monū pea mo e tāpuaki, mo e fakamālō lahi koeʻuhi ko e fakakoloa ko eni kuo fai maʻaku, ke lava ke u kau fakataha ai pea mo e fāmili ʻi he houa ni. Kimuʻa ke u lave pē ki ha kiʻi fakakaukau, ʻoku ou fie lave pē ki he tuʻunga ko eni ʻo e motuʻa, pea mo e lele mai ko ē pē mei Kolongatata. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke fuʻu lave ia ʻe tokolahi. Ka ko ʻeku kui ko e tangata naʻe hingoa ko Teiko Vaea. Ko e kui ua ia. Pea naʻe mali e tangataʻeiki ko eni ko e Haʻa Feva pē. Naʻe mali ia ki Leimātuʻa, pea mo e fefine ko Sela. Pea naʻe fanauʻi ai e kui ʻa e motuʻa ni ko Sione. Mataele ʻa ia naʻe totonu ke mau vaea. ʻOku mau ngata pē he mataele koeʻuhi ko e tangataʻeiki ko eni, ko e tuofefine ko ia ʻo Teiko, naʻe fefine ko Tuku hono kovi ki Haʻa Vaea. Naʻe mali ia ki Kauvai, ʻi Fakakai ki Haʻa Taʻai. Naʻa ne hanga ʻave ʻeku kui ʻo Pusiaki ki Kauvai Haʻaʻanu ki Fakakai. Ka mau tupu hake ai ʻi Fakakai. Ka ko e toe, naʻa ku lele atu ki Haʻa Feva ʻo fakalele ai ʻemau polokalama he ngaahi taʻu ko eni kuo hili. Pea u ʻalu ʻo kumi ki homau ʻapi. Homau ʻapi eni ʻoku ʻi ai e kau tuʻakoi he taimi ni. ʻI he ofi ko ē ki tahi, naʻa nau feinga ʻo maʻu e foʻi konga ko ia. Pea ko e konga ena ʻe taha ʻoku ʻi ai e langa e fale nofoʻanga ko ia ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki. Pea ko e ʻapi tukuhau kei tuʻu pē ia ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pea ʻoku mahuʻinga ia maʻu pē he faingamālie ke u lave atu ai ʻi he houa ko eni tautefito ki he sino ʻo e pekia. ʻIkai ke sola ia kiate au e taimi ʻoku faʻa fai ai e folau atu ki ʻAositelēlia ʻo feohi pea mo e tamai ko eni kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOku ou fakamālō he afe mai ʻa e faifekau ke u kau atu ʻi he tokoni ki he fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamai ko eni. He pehē ʻoku ou fiefia he houa ko eni ke toʻo mai pē ha fakakaukau pē mei he folofola, ʻi he tohi ʻa Selemaia, mo e vahe ko ia hono 12. Te u lave atu ki ai he tohi ʻa Selemaia vahe 12. Kimuʻa ke u hoko atu ki ai kau fai atu pē muʻa ha lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona kae hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ke faitāpuekina kimautolu ʻi he houa ni. Tataki hoʻo folofola, kae ʻumaʻā e fakataha ko ia ʻoku mau kau fakataha ai, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni kuo ne tō tau ʻi he hala fononga, mau lotu ke kau mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he houa ko eni. ʻĒmeni. Selemaia vahe 12, ʻe fakatefito e fakakaukau he veesi ko ia hono 5. ʻI he veesi ko ia hono 5, ʻoku pehē pē hono lau e veesi: Kapau kuo ke lele mo e kau tangata lele, te kuo nau fakaongosiaʻi koe, te ke fakapuepue fēfē pea mo e fanga hoosi? Pea kapau kuo nau fakaongosiaʻi koe ʻi he fonua fiemālie, ʻa ia naʻa ke falala ki ai, ko e hā te ke fai ʻo ka lōmaki mai ʻa Soatani? ʻOku ou tui ko e veesi ko eni ʻoku kamata ʻaki ia he palōfita heni ko Selemaia, ʻa e hangē ʻoku ne fai ha fakafehuʻi ʻi he fakamaau ko ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai he veesi ko ia hono ʻuluaki: ʻE Sihova, ʻoku ke angatonu, ʻo ka u ka tapafua kiate koe, tuku ke u lea atu kiate koe ʻi hoʻo ngaahi fakamaau. Ko e hā ʻoku monūʻia ai ʻa e hala ʻo e kau angahala? Ko e hā ʻoku fiefia lahi ai ʻa kinautolu ʻoku fai kākā lahi? Pea hokohoko atu e lave ʻa e veesi, ʻo ne ʻomai ʻo aʻu mai ki he veesi ko ia hono 4. ʻOku sio e palōfita he fakakaukau ko eni pea hangē ʻoku ne hanu. Hangē ʻoku ngali ola sia e ngāue ko ia ʻa e kau fai angahala, kae fēfē ʻa e kakai ko ia ʻa e ʻOtua? ʻO ka taimi ʻoku ne aʻu mai ki he veesi ko ia hono 4, ʻoku ne fai e lea ko eni, ʻo ne pehē, ʻi he veesi ko ia hono 3: ʻE Sihova, ʻoku ke hanga ʻo ʻafioʻi au. Kuo ke ʻafioʻi au. ʻA ia ko e lave ko ia ʻa e palōfita ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni pea ne talamai, Sihova, ko e hā kuo ola sia ai, hangē ʻoku taulōfuʻu ai e tāpuaki, hangē ki he kakai ko ia ʻoku ʻikai ke nau muimui he hala ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga ʻo laveʻi ko ē he veesi 3, pea ne talaange, Sihova, kuo ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo ʻafioʻi au. Kuo ke ʻafioʻi koe e tuʻunga ko ia ʻeku moʻui. Ko e tangata naʻa ku fai fakautumauku pē ʻo fakatatau ki he finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e lave ia ko ia ʻa e palōfita. Pea ko e veesi ko ia hono 5, ko e tali ʻa Sihova naʻa ne fai ko ē ki he palōfita. Ko e talaange leva ʻe he ʻOtua, Selemaia, kapau kuo ke lele mo e kau tangata lele, pea nau fakaongosiaʻi koe, te ke lava fēfē ʻo lele pea mo e fanga hoosi, hūfanga fakatapu? Kapau kuo ke nofo he fonua ʻo e fiemālie, ʻe fēfē kapau ʻe lōmaki mai ʻa Soatani? ʻA ia ʻoku tuhu mai e fakakaukau ko eni ki ha ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi heʻetau fononga ʻi he moʻui ko eni. Pea ne hanga leva ʻo talaange kia Selemaia, ʻoku ʻuhinga ʻa e lele mo e kau tangata lele, ʻoku ʻuhinga pē ki he ngaahi palopalema nōmolo pē ʻoku tau fehangahangai pē mo ia ʻi he moʻui ko eni. Mahalo pē ko ha palopalema fakapaʻanga, mahalo pē ko ha palopalema fakafāmili, pe ko ha palopalema ʻi ha faʻahinga tafaʻaki pē ʻo e moʻui ʻoku tau aʻusia. Pea ʻoku ou tui ko e taha kotoa pē ʻoku ʻi he palepale ni kuo tau fou mai ʻi he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema kehekehe. Pea ʻoku tuhu ki ai e lau ko ia e veesi. Hono tali ko ē ʻe he ʻOtua, kapau kuo ke lele mo e kau tangata lele. ʻI hono fakalea ʻe taha ʻe ngāueʻaki, sai, kapau kuo ke fehangahangai pea mo e fanga kiʻi faingataʻa mo e fanga kiʻi palopalema iiki ko eni, ʻe fēfē Kapau te ke lava fakapuepue mo e fanga hoosi. Pe ko hono fakalea ʻe taha, fēfē nai e ngaahi faingataʻa ʻoku toe lalahi ange? Te ke lava nai Selemaia ʻo toe fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa ko ia? Lolotonga hoʻo nofo ʻi he fonua ʻo e fiemālie pea mo e nonga, fēfē nai kapau ʻe tō mai pe hake mai ʻa e vai ko ia ʻo Soatani? ʻA ia ʻoku tuhu ki ai e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema ʻoku tau fehangahangai pē mo ia ʻi he moʻui ni. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku tō mai e faingataʻa ʻoku toe mahulu atu, pea toe lahi ange. Pea ko e ʻuhinga e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, Selemaia, te ke lava ʻo fakapuepue mo e fanga hoosi, pe ko hono fakalea, te ke lava lova mo e faingataʻa ko eni ʻoku fai e fehangahangai pē mo ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e COVID-19 ʻi he faingataʻa ko eni, ko e faingataʻa fakamāmani lahi mo e fakaʻauha ko eni ʻoku ne hanga ʻo fai. Pea tō mai e faingataʻa ko eni ʻo lavea ai e tangataʻeiki pe ko e tamai ko eni, pea ko e tā ʻoku ongo kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni. ʻA ia ʻoku tala mai kiate kitautolu, sai, Selemaia, kapau ʻoku ke hanu pē he fanga kiʻi meʻa iiki ko ē, fēfē ʻaho ni? Fēfē ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau fehangahangai pē mo ia ʻoku toe lahi ange? Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ngaahi faingataʻa mo e palopalema ko ia ki heʻetau moʻui, ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu ke tau ʻilo ʻoku ʻi ai pē ʻa e taha te ne lava fakafiemālie, te ne lava tokoniʻi kitautolu lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa ko ē. Pea ʻoku lea ki ai e tohi ko ia ʻa Maʻake, he vahe ko ia hono 3, veesi 13, tala mai ʻe Maʻake, ko ia pē ʻe lava faʻa ʻūkuma ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia pē ʻe ikuna. Te ne lava kātakiʻi, ko ia pē te ne lava ikunaʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni, ko ia pē ʻe aʻu ki he ikuʻanga, ki he ngataʻanga. Fakakaukau ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, fāmili, ko e tā ʻoku ongo, he ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ki ai, ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki ko eni, ka ʻi he ʻaho ni kuo hoko. Ka ʻoku ʻomi pē he fakakaukau kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Ko Sihova, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakanonga mo e fakafiemālie. Lolotonga ʻetau nofo he taimi ʻo e fiemālie, kuo tō mai e ngaahi faingataʻa kiate kitautolu, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ʻo fakatatau ki he lave ko ē ʻoku ʻomai ʻi he folofola ko ia ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e tali ʻoku ʻomi kiate kitautolu, kapau te tau kātaki pē ki he ikuʻanga, kapau te tau ʻūkuma pē, he ʻoku tau ʻilo ko Kalaisi ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku ne folofola mai ke mou haʻu, he ko au te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e fiemālie pea mo e nonga ko ē kiate kimoutolu, lolotonga e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia he moʻui ko ē. Tau ako he lave ko ia ʻa Hepelū, he tohi ʻa Paula, kakai Hepelū, heʻene ʻipiseli ki he kakai Hepelū, ʻi he vahe 11, veesi 13, mahino pē vahe ko eni, pea mo e lēkooti ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ʻo felāveʻi mo e tuʻunga ʻo e kakai, ko e kakai tui, pea naʻa nau ʻikai ke pehē naʻe haohaoa mai ʻenau fononga, taʻe te nau fetaulaki mo ha faingataʻa. Naʻa nau fetaulaki mo e ngaahi pole, mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui, ʻo aʻu pē ki he mate. Kae lea mai ʻa e veesi ko ia hono 13 ʻo ne tala mai, sai, ko kinautolu kotoa ko eni, naʻa nau mate kotoa pē, teʻeki ke nau lavaʻi e talaʻofa. Teʻeki ke nau aʻusia ʻa e talaʻofa ko ē kuo tala mai ʻe he ʻOtua. Ka ko e hā hono ʻuhinga? Ka naʻa nau mate pē ʻo nau mamata mamaʻo, naʻa nau ʻamanaki lelei pē. ʻE hili ange ʻa e faingataʻa, ʻe hili ange moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai pē pale. ʻOku ʻi ai pē pale ki he kau ikuna e moʻui ko eni. Pea ko ia ʻoku lave ki ai e tohi ʻa Fakahā vahe 3 veesi 5. Ne lave ki he siasi ko ia ʻo ʻEfesō, ko ia ʻe ikuna ʻe foaki ki ai ʻa e teunga hinehina. Pea ʻoku hanga he fakakaukau ko ia ʻo ʻomi kiate kitautolu ke tau sio, ko e moʻui ko eni, ko e moʻui te tau fetaulaki pē, pea mo e mate, mo e faingataʻa, ʻo aʻu pē ki he taimi tau māvae ai pea mo e ngaahi ʻofaʻanga. Ka laveʻi mai pē he fakakaukau ko eni ʻoku ne tala mai, naʻa nau mālōlō, naʻe ʻikai ke nau lavaʻi e ngaahi talaʻofa ko eni. Ka naʻa nau mamata mamaʻo atu he ʻamanaki lelei. Ko e meʻa pakakihi pē. Veesi 38, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomi e fakakaukau ai ʻoku mahuʻinga. ʻI he lave ko ē vahe 11. Ko kinautolu ko ē naʻa nau fou mai he ngaahi faingataʻa mo e mamahi ko eni. ʻOku hanga e folofola ʻo ʻomai kiate kitautolu, kakai eni ʻoku ʻikai ke nau taau nautolu mo māmani. Ko e kakai eni ia ʻoku ʻikai ke nau taau mo māmani. Kapau leva ʻoku ʻikai ke nau taau mo māmani, tā ko e kakai eni ʻoku nau taau mo langi. Tā ko e tui au fakakaukau ia ʻoku mahuʻinga, pea mo e fakalotolahi ʻoku ʻomi ʻi he houa ko eni, koeʻuhi he tau kau fakataha. Ko e mālōlō ʻa e tangata, naʻa ne fai fakautumauku pē hono fatongia, mo e ngāue kuo hanga he ʻEiki ʻo ʻoange kiate ia ke ne fakahoko. Pea ʻaho ni kuo ne tatau mai. Pea neongo ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua ʻa e fehangahangai pea mo e mate mo e faingataʻa, ka kuo ʻosi hanga e folofola ʻo ʻomai kiate kitautolu ko e anga ia hotau halanga mo hotau tūkunga he moʻui ko eni. Fehuʻi ko ē, kapau tau hanga fakafehuʻia e ngaahi meʻa ko ia he ʻaho ni, ko eni ʻoku lave mai e palōfita. Lea mai ʻi he tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻo ne talaange ki he palōfita, sai, kapau ʻoku ke ongosia, kapau ʻoku ke ongosia ʻi he fononga he moʻui ko eni, ʻoua noa ai kapau ʻe toe ʻi ai ha ngaahi faingataʻa ʻoku toe lahi ange. Te ke lava nai ʻo fakapuepue pea mo e ngaahi faingataʻa ʻoku toe lahi ange? Fakafetaʻi, ko e kātaki ʻoku lave ki ai ʻa e fakakaukau, ko ia pē ʻoku kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga, ko ia pē ʻe moʻui. Pea ʻene pehē ko e fakakaukau ia ʻoku ou fie ʻomi pē he houa ko eni, mo e talamonū atu ki he ʻulumotuʻa, ki he fahu, ki he faifekau kae ʻumaʻā e fānau, e uitou, pea mo e fāmili kotoa. Ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kimoutolu, koeʻuhi ko e māvae kuo hoko he ʻaho ni, ʻi he tatau mai ʻa e tamai ko eni ki he fāmili. ʻOku tau tuʻa ki fālelei, ʻo fakatatau ki he lave ko ē ʻa e folofola. Kakai eni ʻoku ʻikai ke nau taau mo māmani. Ko e kakai ʻoku taau pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻene pehē ko e lotu pē ia pea mo e fakatauange ʻi he houa ko eni pea ʻoku ou fie fakafofonga atu pē ʻa e siasi pē mei Tonga ni. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki ko eni naʻa ne fua fatongia ʻi he ngāue ko ia ʻa e siasi. ʻI heʻene fakahoko fatongia ko e faiako. Naʻa ne ʻi he ʻapiako ʻi Fulton, pea mo hono fāmili, pea ui he siasi ke ne hoko ko e faiako ʻi he ngāue ko ia ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou fakafofonga pē ʻa e ngāueʻanga, pea mo e siasi ʻe talamonū atu, pea mo e fakatauange ke tāpuekina he ʻEiki e fāmili. Pea mo e fakamālō he teu tangata, ʻoku fai mai e tamai ko eni pea ʻikai ke ngata pē ai, ka ʻoku lahi e ngaahi ngāue ʻi Tonga ni, naʻa ne feilaulau ʻene moʻui ke tokoni mai ki he ngaahi ngāue ko ē ʻi Tonga ni. Malanga kuo fai he siasi, naʻe lave ai e tangataʻeiki pea mo e fāmili ko eni, ʻi he fua mai e ngaahi fatongia ko eni. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei tuʻu pē ʻo hangē ha maka fakamanatu ʻo e ngāue naʻa ne fai pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he faingamālie ʻoku ʻomai ke u lave atu ai he houa ko eni, mo e talamonū atu ke tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, mo e teuteu atu ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamai ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio ʻi he houa ni. ʻI he Laumālie ʻa e meʻa hono kātoa, mau ʻilo ʻoku matafi ʻe Tonga ho finangalo, ʻi he hāʻele mai ʻo ʻImanuela ʻi he palepale ko eni he houa ni, ʻe mau ʻilo ko e ʻOtua koe ʻoku ke tokaimaʻananga. ʻOtua koe ʻoku ke ʻafio ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai kiate koe Tamai he houa ni, he ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakaleveleva hoʻo fai tuʻutuʻuni he maama ko eni, ʻoku mau fakamālō, ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai, ʻoku ne tokangaʻi ʻa kimautolu. ʻI he houa ni ʻoku mau kau fakataha, koeʻuhi ko e tamai ko eni, ʻoku ne tō tatau mai ki he fāmili. Neongo ia ʻoku ʻikai ongo ha tangi lauʻaito, ʻoku ʻikai ongo ha hanu pe ko ha lāunga, ka ko e fakafetaʻi pē ki hoʻo ʻAfio he mau ʻilo ko e hala kuo papa. Ka neongo ia ʻoku mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamai ko eni ʻi heʻene fononga, pea mo e ngaahi ngāue naʻa ne fai, koeʻuhi ko e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku mau fakamālō ai ha tamai pehē. Pea ko e mau lotu ʻe Tamai, ke ke faitāpuekina mai ʻa e uitou, pea mo e fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, pea mo e fāmili. Mau lotu ke ke faitāpuekina kinautolu, ʻoange ha nonga pea mo ha fiemālie, ko e māvae ʻo e houa ko eni, tau mai ā ko e folau ki tuʻa tonga kae foki. Ka ko e ngalu tuku ē. Neongo ia ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ko faʻitoka e ngataʻanga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e moʻui ʻi tuʻa faʻitoka. ʻI he fakamahino ʻoku ngeʻesi pē ʻa fonualoto he ʻaho ni, naʻe ʻi ai ʻa e ʻAfiona. ʻI he fakamahino ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei ki he moʻui ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nau pekia ʻi he ʻEiki. Faitāpuekina mai ʻa kinautolu pea ke lava ke nau ʻūkuma mo kātekina e faingataʻa ʻo e māvae ʻi he houa ko eni, koeʻuhi he ʻoku mahino pē kiate kimautolu ʻa e faingataʻa ʻo e māvae. Ka neongo ia ʻoku mau lotu pē Tamai, ke ke feitaulalo ka ke ʻomi pē ha nonga mo ha fiemālie ʻo fakaʻinasi ʻaki kinautolu. Ka feitaulalo ka ke tāpuekina mai ʻa e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fahu. ʻE pehē ki he faifekau, pea mo e fānau, pea mo e fanga mokopuna. Pea mo e fale kotoa ʻo e mamahi, mau lotua ʻa e tāpuaki mavahe ke taumalingi mai mei he taʻehāmaina, ʻo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kinautolu, koeʻuhi ko e toenga e fononga. Tataki ʻa kimautolu he houa ko eni, pea mo e folofola ʻoku mau kau fakataha ai, ʻoku ou fakamālō he feilaulau kuo fai he tamai ko eni, ʻikai ke ngata pē ʻene feilaulau ki hono fāmili, ka naʻe fai e vaevae manava, koeʻuhi ko e huafa ʻo e ʻAfiona pea mo hoʻo ngāue ʻi Tonga. Mau lotu pē ʻoku mau ʻilo, hangē ko e tala ʻa e ʻaposetolo, ko e ngāue ki he ʻEiki he ʻikai mole taʻeʻaonga. ʻI ai pē ʻaho te ke foki mai ke totongi fakatatau ʻi he ngāue ʻa e tangata. Fakafetaʻi ai homau loto ʻi he houa ni, ʻi he tataki pea mo e tauhi ʻa hoʻo ʻAfio. Faitāpuekina kimautolu fakafoʻituitui, pea mo e polokalama ʻoku mau kau fakataha ai, faifekau mālōlō, palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau pē mei Nuʻusila, pehē ki haʻa faifekau, pea mo e toenga e fāmili, mau lotu pē ʻi he tokoni mo e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamolemole ʻa e mau ngaahi tōnounou pea mo e fehālaaki ʻo e moʻui, mau luva pē ʻa e meʻa kotoa ki hoʻo ʻAfio, ʻi he houa ni, ke tataki pē ʻe he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa kuo fai hono fakaʻaofaki talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kae tuku pē muʻa ke ʻatā fakahoko atu ha fakamālō tuʻu. He kuo taulua e matangi Tonga, falala he lulunga, tō takutaku he loto ʻapi ko Fetoa. Feituʻu laʻā kuo fakaloloma. Sī fatafata, hiki uma mo inu ʻa loʻimata. Fōngia ai e ʻulufonua ʻo Kolongatata. Kelekele ai e matavai, e fungavai ko Matahiva. Pea ʻoku ʻekea he ʻapi maʻu ʻo Vākē, tapu Vākē ʻa e sola. ʻOi Takuahola, kuo nofo lata ia Senē ʻi loto ʻAositelēlia. Taulanga ko Pulotu. ʻOku ongo he kuo fasi toto ʻa e matāfanga e funga makahopo. ʻIo, ka ko ha loto kuo kafo, kalevale pē hono faitoʻo. Fakatulou atu. Tapu atu kia Tuʻuhetoka. Tapu atu Haʻa Matāpule mo Fale ʻa Matāpule. Fakatapu atu foki ki he tangataʻeiki palesiteni Siasi ʻAhofitu. Pea fakatapu atu ki he haʻa takilotu. ʻUmaʻā e siʻi houʻeiki faifekau ne fai e ʻumaʻuma taha hono fua mai e ngaahi fatongia he ngaahi pō kuo tau situʻa ki ai. Fakatapu atu foki ki he taʻahine fahu. Ko eni kuo lava ia. Funga Tonga. Pea fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu foki ki he uitou. ʻUmaʻā Pāmini, Sau, mo e toenga e siʻi fānau paea. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato atu ha fakamālō mo fakafofonga atu mei he uitou mo e siʻi fānau paea kae ʻumaʻā e toenga e fāmili hono kātoa. Ha fakamālō. Tangata kilikili ʻo manapōʻuli, ʻAsipeli Fīnau Nonu. Toka pē muʻa mei he fakalakepā. Kae tuku pē ke fakahoko ʻoku fatongia he pō ko eni. ʻOku ongo pea ʻoku uhu. He ko e mapaki mei he mafu. Ko e toto, tākoto pē he kete taha. Ka ko hai te ne toe hanga vaetuʻua e pule ʻa e ʻOtua Māfimafi? Tau fatongia pē, taiangi pē mo e fakafetaʻi. He ko e taʻao ʻa e Māfimafi mei he langi. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamālō lahi atu. He kuo ʻaoʻaofia e sala vea mei Kao pea mo Tofua. He ko e pō kuo fakanonoa mo e pīkiuma. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko hoʻo lave mai he pō ni, hoʻo manatua mai e kiʻi fāmili masiva ko eni. Manatua mai hoʻo faifekau. He ko e kātupa masiva, ka naʻe fonu he fiefia. Foki fā. Kuo inu ʻa loʻimata. He ʻikai te u hanu, ʻikai te u lāunga. Moʻoni pē tala ʻa e pēteliake. Foaki Sihova. Toʻo ʻave Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa māʻoniʻoni ʻo Sihova. Fakamālō lahi atu. Fakamaamangia mo e huluhulu kuo fai he pō ko eni. Ki he uitou, ki he fānau paea, ki he ngaahi fāmili kotoa pē, siʻi kaungā fakamamahi, kinautolu lave mai mei he ngaahi potu kehekehe. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. ʻIkai ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga Fakamālō ia ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Faifekau ʻo e Siasi ʻAhofitu. Hoʻo fakatōkilalo, ʻikai te ke lau ho ngaahi moʻua, ka ke meʻa mai ʻo fai ha fakamaama he pō ko eni. Lolotonga ʻeku puputuʻu, kaupōʻuli, ʻikai ke u toe ʻilo ha meʻa. Fakafetaʻi. Hangē ha lingi lolo ki ha tahi peaua. Hangē ha lingi lolo ki ha tahi folaua. ʻA e folofola kuo tau fanongo he pō ko eni. Hoko hoʻomou ngaahi lotu. Hoko hoʻomou tautuʻua hoku loto fale, mo hono holoholoʻi hoku loʻimata, ke matafi ai e pulonga naʻe fai ai ʻa e pikiu maʻa e fāmili mo e kāinga. Pō ni, fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu ki he toenga ʻo e siasi hono kotoa pē. Tapa kehekehe pē ʻo Tumulina, kae ʻumaʻā ʻo Tonga na. Fakamālō lahi atu he tokaʻi mo e ʻofa kuo fai. Manatua ange, fāmili masiva, fāmili paea, ʻikai ʻiloa ha meʻa. Ka tā koā, naʻe ʻosi tofa pē ʻa Sipeli, Fīnau Nonu, tā ko e lotu, ko ia pē pukenima, fononga mo ia mei taimi ki ʻitāniti, hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Siʻi ʻeku fakamālō, vale hoku ngutu, fakafetaʻi e ʻofa kuo mou fai. Meʻa pē ʻoku hanga, ka molemole ki he feituʻu na. ʻI ai haʻamau ngaahi tōnounou, ʻi ai ha ngaahi toʻo fatongia ʻoku ʻikai taau pea feʻunga. ʻA e fānau, uitou kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. Mau hūfanga atu he lotu lelei naʻe haʻu mo e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi atu ki he feituʻu na. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, ʻofa pē ka ʻi ai haʻatau māvae, tuku kia Sihova, ke ʻoua naʻa māvae ʻene ʻofa mo hono fofonga meia kitautolu. Ka tau fakataha ki hono ʻapi maʻu. Kuo ʻomi ʻa Sipeli he pō ko eni. Te u ʻai e folau ia ʻa Sipeli. Tuku ʻa e tau, hoʻi e mahafu. ʻOlunga ki heʻene ngāue, teuaki ai e folau, fakafeʻao ki he hau, leva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito tangataʻeiki Palesiteni, ko e lea fakamālō ʻa e fāmili, kuo fakafofongaʻi atu ʻi he lea ko ia naʻe toki ʻosi. Pea ta ʻoatu fakatalitali lelei kia Māloni Lauti, ko e ʻulumotuʻa ia e fāmili fakakātoa. Pea fakafiefia ʻaupito Māloni hoʻo kau mai ʻi he fakafāmili ko ia ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau failotu hoko, ʻe tataki ia ʻe he Palesiteni mālōlō ʻa e Siasi mei Nuʻusila, ko Faifekau Sione Kakala Moala. Pea ʻi he hili pē ʻo ʻeku fakahoa ko eni, tau toe fakaafeʻi pē ʻa e kau hiva ke nau ʻomi haʻatau foʻi hiva hoko. Pea hili pē ko ia, ʻa e hiva ʻa e kau hiva, ʻe tuku leva kia Faifekau Sione Kakala Moala ke ne tataki ʻa ʻetau lotu hono hoko. Mālō ʻaupito. Kole pē ke kamata ʻaki ʻetau fakafeangai ʻoku fai ki loto tatau he pō ko eni, ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kei kole ai pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻelea homau lotolotonga, pea fai ai homau fakakoloa, pea mei hoʻo folofola ʻi he houa ʻoku mau ʻi ai. Mau kole ʻa e tāpuaki ni, makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou tomuʻa fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi hotau lotolotonga. ʻOku ou fakatulou atu pea mo e fahu. Pea holo pē muʻa hoʻo toka ʻa Sipeli Fīnau. ʻE tuku pē muʻa ke u ʻunga atu he tala fakatapu kuo aofaki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Misiona Tonga, kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa kuo tō moʻoku ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ʻene hanga ʻo fai hotau fakakoloa, ke fai ai ha felongoaki ʻi he ope, pea neongo pē tuʻunga ko ha kupu fekauʻaki ʻi he loto fale, fāmili, fonua kae ʻumaʻā e siasi kuo ne tatau mai. Ka ko ha mataʻikoloa ia maʻa kitaua ke fai ai ʻa e felongoaki ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau, Sau Fīnau, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻi he faingamālie kuo ʻomi moʻoku ke u kau atu ai ʻi he tatau fakaʻosi ki he tamai tōnunga ko eni. Pea ko ʻeku talatalanoa he pō ni, ʻoku ʻi ai ʻetau lea, ko e teuʻi koe ʻi he ʻaho ni, ke ke hoko ʻo fakamoʻui tuʻunga fale ʻi ha ʻaho. Ko e ʻaho ni, kuo tāpuni ai ʻa e peesi koula ʻo e tamai tōnunga ko eni. Ka naʻe fai pē ʻa e teu tangata pea mo e teu fefine ke lava ke tau fakamoʻui ʻa e tuʻunga fale ʻo ʻAsipeli Fīnau. Pea ko ʻeku fakatauange ʻi he fakamulituku ʻo e tala pōpoaki ʻo e pō ni, ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻo e fakakaukau ko eni. Ko e folofola ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai pē mei ai ʻetau fāmili ʻi he houa ko eni. ʻOku ou toʻo mai ia mei he tohi Sēnesi vahe 12, pea mo e veesi hono 2, ʻoku pehē hono fakalea: Pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga ʻoku lahi, pea te u tāpuakiʻi koe, pea ngaohi ho hingoa ke lahi, pea te ke hoko ko e tāpuaki. Kaveinga, naʻe tāpuakiʻi koe ke ke hoko ko e tāpuaki. Tuku muʻa ke u ʻomi ke toe ofi ange ʻi he ʻuhinga ʻo e maʻuʻanga kelesi mavahe ko eni. Kau fakalea e kaveinga ʻo pehē: ʻAsipeli Fīnau, naʻa ku tāpuakiʻi koe ke ke hoko ko e tāpuaki. Ko e tāpuaki ko ha lea ʻoku tau ngāue maheni ʻaki. Hūfanga he fakatapu, ka mafatua ha taha, ko ʻetau lea, bless you, pe ko e fakamonūʻiaʻi ke tāpuakiʻi koe. ʻOku tau fakafelongoaki ʻaki, pea tau tatau ʻaki ʻi he fakafelongoaki ʻi taimi ʻetau talamonū ki hotau kaungā fononga, ke ke maʻu ha ʻaho fonu tāpuaki. Pe te u talaloto ʻo pehē, ko e ʻaho ko eni kuo u fonu tāpuaki ai. ʻOku fakaafeʻi ʻa e tokotaha lotu ke ne tāpuakiʻi ʻa e siasi. ʻOku tau lotu ʻi he loto fale ʻo e fāmili, ke tāpuakiʻi e fāmili. Kimuʻa ke maʻu ʻetau meʻatokoni, ʻoku tau lotu ke tāpuaki ʻa e meʻatokoni. Pea kuo hangē leva e foʻi lea ia ko eni, ko ha foʻi lea anga maheni ke tau ngāue fakaʻaho ʻaki. Kae tuku muʻa ʻi he kiʻi momeniti siʻi ko eni ke tau sio muʻa ki he loloto faufaua ʻo e foʻi lea tāpuaki. Kae lava ke mahino ʻa e kaveinga kuo u fokotuʻu, pea mo e ʻānaua ke hoko ia ko e fakakaukau ke fai ʻaki ʻetau fakamoʻui tuʻunga fale ʻo ʻAsipeli Fīnau. He naʻe tāpuakiʻi ʻene moʻui ʻe Sihova ke hoko ia ko e tāpuaki. Pea ko ʻetau vakai ki he talanoa ʻo ʻEpalame, ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakaikiiki mahino ʻe taha ʻi he Tohi Tapu fekauʻaki pea mo e puipuituʻa ko ia ʻo ʻEpalame. Mahino pē ia ʻoku ʻasi e hingoa hono mali, pea ʻasi e hingoa ʻo ʻene tangataʻeiki. Ka ʻoku siʻisiʻi ʻa e fakaikiiki ʻo e puipuituʻa ʻo e moʻui ʻa e tokotaha ni. Ke fakamahinoʻi, ko e ui ʻa Sihova ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ko ha fāmili ʻiloa ʻoku ke haʻu pea mei ai. Pe ʻoku makatuʻunga ia ko e tangata ako kuo ne hanga ʻo ui. Pe ko ha tokotaha ʻoku ne maʻu ha lakanga māʻolunga ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, pe ko e siasi. Ka ʻoku ne hanga ʻo ui ha tangata pe ko ha fefine, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e mafai ke ne ngaohi ʻa e tokotaha ʻoku ne ui ke taau pea mo e taumuʻa kuo ne ui ai ʻa e tokotaha ko ia. Pea mahino kiate kitautolu, ko e meʻa pē ʻoku mahino, naʻe hanga ʻe Sihova ʻo ui ʻa ʻEpalame. Pea ko ʻeku fehuʻi, ko e hā ʻa e taumuʻa mo e ʻuhinga naʻe ui ai ʻe Sihova ʻa ʻEpalame? Tau foki pē ki he veesi malanga ʻo e pō ni. ʻOku ʻi ai ha ngaahi meʻa lalahi ai ke tau fakatokangaʻi. ʻUluaki, naʻa ne ui ʻa ʻEpalame ke ne hanga fakatupu ʻiate ia ha puleʻanga lahi. Ua ki ai, ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi ia. Pea tolu ki ai, ke ngaohi hono hingoa ke lahi. Pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga, ʻene fakataumuʻa, ʻene ui ke fakatupu ʻiate ia ha puleʻanga ʻoku lahi. Pea ngaohi hono hingoa ke hoko ko e lahi. Ko e taumuʻa ke hoko ʻene moʻui ko e tāpuaki. Pea ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻa e motuʻa tuʻa ni ki he moʻui ʻa e tamai tōnunga ko eni, ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki ai ko ʻeku faiako. Pea u hanga ʻiloʻilo pau naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻAsipeli Fīnau. Naʻa ne hanga ʻo tāpuakiʻi, pea ko e taumuʻa mo e ʻuhinga naʻa ne tāpuakiʻi ai, ke hoko ko e tāpuaki. Pea ko ʻeku fehuʻi, naʻe ikuna nai ʻa e taumuʻa ko ia? Tuku muʻa ke u fai atu ʻa e talaloto mo e manatu melie ko eni. Pea ʻoku ou toʻo mai pē konga. He kapau te u nofo ke u fakalautelau ʻa e manatu melie ki he tamai tōnunga ko eni ʻe ʻaho e pō ni. ʻUluaki, 1974 naʻa ku hū ai ki he Kolisi Piula. Pea ʻi he tutuku ʻa e ako, ʻoku ou foki atu ki ʻUtui Vavaʻu, ʻoku lolotonga fai fatongia ai ʻa Faifekau Tēvita Lanivia. Pea ne hanga ai ʻo vahe ʻeku malanga kamata Sāpate. Pea ko ʻeku fuofua malanga ia. Pea naʻa ku malanga ʻi he Kosipeli ʻa Sione vahe 10, veesi 10. Pea ko ʻeku talaloto ʻi he ʻaho ni, pe te ke tui ki ai ki he talaloto ko eni. Ko e foʻi malanga naʻa ku fuofua malanga ʻaki, ko e foʻi malanga ia ʻa ʻAsipeli Fīnau ʻi he Kolisi Piula. ʻOsi maʻuloto ʻe au. He naʻe ʻikai ngata pē ʻene malangaʻi e folofola ki heʻeku fakakaukau, ka naʻa ne alasi ʻa hoku loto, pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku maʻu ai e foʻi malanga. Pea kuo tohi ia ʻi he peesi ʻo e hisitōlia ʻo e motuʻa ni, ko ʻeku fuofua malanga, ko e malanga ʻa ʻAsipeli Fīnau. Lele atu ki ʻAositelēlia. fakalele ki ʻapitanga ai. Kuo kole mai e ongo mātuʻa ni, ʻa ʻAsipeli pea mo ʻAlanoni. Sione, fakakaukau e hingoa ke fakahingoa ʻaki ʻema kiʻi kau hiva. Ke ʻosi e ʻapitanga, kuo mau foki pea mo e hingoa ko ia. Naʻa ku haʻu pea u mahuʻingaʻia he kole ko eni pea u lotua. Pea ko e hingoa ko ē naʻe ʻomi ki heʻeku fakakaukau ʻoku pehē, te u ui ʻa e kau hiva ko eni, ko e leʻo ʻo Tiponi mei he vaitafe ko ʻAlanoni. Malimali e tangata. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko ʻene foʻi malimali ko ia, ko ʻene mālieʻia he foʻi hingoa, pe ko ʻene malimali fiefia ʻi heʻene ʻilo tā ko e hingoa hono ʻofaʻanga ʻoku tohi he Tohi Tapu. Fiefiaʻanga. He kuo hoko ʻene moʻui ko e tāpuaki. Talanoa mo ʻeku tangataʻeiki. Naʻe lele mai mo e kiʻi kulupu feinga paʻanga. Pea ko ʻene foki ange ko ia, ko e taha ʻa e manatu melie ki he folau. He naʻa nau folau ki ʻAositelēlia, fou mai ki Nuʻusila, pea fakaʻosi ki he fonua lahi, ki he ʻIkale. Ko ʻene talatalanoa ki he laumālie ʻia ʻAsipeli Fīnau, ʻene uki ʻa e kakai ke fai ha tokoni ʻofa ki he feinga pea mo e taumuʻa ne nau folau mai ai ki he konitinēniti ko ʻAositelēlia. Lele atu ʻo mālōlō atu ki homou fonua ki ʻAositelēlia. Kuo haʻu ʻa Faifekau Stephen Fine Teaupa ʻo fakaheka ʻo maʻalu. Ko e maʻalu ke fai ʻa e lotu fakaava ʻa e ngāueʻanga ke fai ai ʻa e fafanga ʻo e kau homeless. Naʻe tafe hoku loʻimata ʻi he meʻa naʻa ku mātā tonu ʻi he ʻaho ko ia. ʻEku sio ki he hū ange ʻa e matakali kehekehe, ʻenau fofonga fiefia, hangē hanau foki ki ʻapi. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi palepale ke nau hū atu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e tēpile pea mo e sea pea nau taʻutu ki ai. ʻOku tokonaki ai ʻa e meʻatokoni. Pea ʻi ai e kakai kuo nau tuku ke tali tēpile, pea kuo nau hangē ko ha tuʻi mo ha kuini. ʻE Palame, ko e taumuʻa ʻeku ui ke u tāpuakiʻi koe, ke ke hoko ko e tāpuaki. Pea u tuʻu, pea u fakafetaʻi kia Sihova. Ko ha moʻui kuo ne hifo he ngaahi sitepu, ʻo ne hoko ko e tamaioʻeiki, ʻo ne ngāue fakatamaioʻeiki, ke hiki hake ʻa e tuʻunga fakakaukau ʻo e fuʻu kakai ko eni. Mahalo ʻoku nau pehē ʻoku nau liʻekina. Mahalo ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻaonga. Ka naʻe hoko e ngāueʻanga ko eni ke tohi ʻi heʻenau fakakaukau mo honau loto mo ʻenau moʻui. Tā ko ia ai pē honau mahuʻinga. He kuo nau ō ʻo tangutu, kae sevi atu kinautolu ʻe ha kakai kuo nau ngāue fakatamaioʻeiki. Vakai hifo e taʻu ʻe taha. Naʻe meʻa atu e tama ko Tungī pea mo ʻene kau folau ki ʻAositelēlia ke kātoangaʻi ai e ʻaho ʻo ʻAtele. Pea ko e talanoa ko ē naʻe ʻomai, ko ʻAsiteli Fīnau mo ʻAlanoni, naʻa na hanga ʻo teuteuʻi ʻa e feituʻu ke meʻa ai e tama. Tokonaki mo e fiemaʻu ki he fāmili. Pea mo e kau folau, naʻa nau muimui folau ʻi he pilinisi. Ko e fehuʻi ia ʻo e houa ko eni. Naʻe tāpuakiʻi nai? He ko e kaveinga mo e fakakaukau ke tau hanga ʻo kūmuni, ke fai ʻaki ʻetau fakamoʻui tuʻunga fale ki he tō kakava mo tōnunga e fai fatongia ʻa e tamai ko eni. Ke tau ʻiloʻi, ko Sihova pē taha ʻoku ne mafai ke fai hotau tāpuakiʻi, pea ko e taumuʻa ʻoku ʻikai ke tau siokita ʻaki. Ke fakangatangata pē ʻi hotau kiʻi loto fale, ʻi he siakale ʻo e fāmili. Kae tuku ke tau hangē ko e tamai tōnunga ko eni. Ko hono tāpuaki ke hoko ia ko ha tāpuaki ʻo hangē ko e talaloto kuo fai he houa ko eni. ʻIo, toka ʻAsiteli Fīnau, ko e tamai tōnunga, ka ko ʻeku faiako. Pea ko e fakafua moʻui kuo ke fai, ʻa eni kuo mau hoko ai ʻo tangata ʻi he ʻaho ko eni, ke mau hoko atu ʻa e fakamoʻui tuʻunga fale, tā ko e tāpuakiʻi kitautolu, ke hoko ia ko ha tāpuaki ki he kaungā fononga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Toka ʻAsiteli Fīnau ʻi he nonga, fiemālie ʻa e ʻOtua, kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e houa fakakoloa ʻo ʻene toe foki mai ʻa Sīsū ke fakakakato ʻa ʻene talaʻofa. Fie fakahoko atu ha pōpoaki fie kaungā mamahi ki he uitou ʻAlanoni. Pea pehē kiate koe Faifekau Saufīnau, toenga ʻo e fānau mo e fanga makapuna, ki he ʻulumotuʻa kau mai fāmili. Pehē ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue, Faifekau Stephen Fine Teaupa, pea mo e siasi. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke hifoaki ʻa ʻene kelesi, pea pehē ki heʻene nonga mo ʻene fiemālie, ke tau taliʻaki ʻa e fuʻu peau kāfakafa ko eni kuo fasi tanunu ʻi hotau loto fale, kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e Kēnani ʻo e talaʻofa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ko e fakafetaʻiʻanga homau laumālie he houa ko eni, ko ha moʻui ʻo ha tangata naʻa ke hanga ʻo ui pea mei he taʻeʻiloa, pea ke hanga ʻo fakafuo mo ngaohi pea tāpuakiʻi ia ke ne hoko ko e tāpuaki. Fakafetaʻi Sihova ʻa e fakakoloa maʻa e fāmili, maʻa e fonua, maʻa e siasi, ʻoku mau aʻusia ai Ha moʻui kuo ne fakamanatu mai kiate kimautolu. Kuo tāpuni pea silaʻi ʻa e peesi koula ʻo ʻene moʻui ʻi he ʻaho ni. Ka naʻe fai ʻena moa ke mau hoko atu ʻa e fakamoʻui tuʻunga fale ko ia ʻi heʻemau ʻilo fakapapau ko e ʻAfiona kuo ke hanga tāpuakiʻi kimautolu ke mau hoko ko ha tāpuaki ki he loto fale ʻo e fāmili, ko ha tāpuaki ki he loto fale ʻo e siasi, ko ha tāpuaki ki he loto fale ʻo e fonua. Pea mau fakatauange ʻOtua, ko e mataʻikoloa ia ke mau kūmuni pea hoko atu ʻaki ʻemau fononga. Tāpuekina e uitou, tāpuekina e faifekau Saufinau, tāpuekina e toenga e fānau mo e fanga makopuna, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOmi hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie, pea ke fakanaunauʻi ʻaki kinautolu ko e teuaki ʻa e fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamai ko eni. Fakamolemole ʻOtua, tāpuaki mai ʻapitanga e mamahi, tāpuaki mai tangataʻeiki faifekau mo e siasi mo e teuaki ʻa e ouau tatau fakaʻosi kia ʻAsipeli Fīnau. Ko ʻemau fakatauange ia ke toka ai hoʻo melino pea mo e nonga ʻa e ʻAfiona. Tali mai ā siʻemau lotu mo ʻemau hū ni ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, falahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ia ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ʻafio ʻo e lotolotonga ʻo e fakatahaʻanga ʻo e ʻapi ʻo e mamahi. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻa e haʻamo, ʻa e uaʻi feilaulau ʻo e pō ʻoku tau fononga ai. Kae tuku pē muʻa ke hao atu he fai ha fakamālōʻia ʻa e fatongia ʻo e pō ʻoku fai hono feinga ia. Tapu atu ki houʻeiki, haʻa matāpule. Tapu atu foki ki he houʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau taki lotu kotoa pē. Tapu atu ki he taʻahine fahu, Taʻahine ʻAna Moʻungātonga. Tapu atu ki he ngaahi tuʻunga fale kotoa pē, ʻIlaise pea mo Luke Nonu. Pehē ʻa e fakatapu atu ki he uitou, ʻumaʻā e toenga ʻi siʻi fānau paea. Fakatapu atu foki ki he fāmili hono kātoa, maheni mo e fie kaungā mamahi kotoa pē. ʻA kimoutolu ʻoku meʻa mai ʻi he ope, ko e fie kaungā mamahi mo e fāmili ko eni he pō ko eni. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato atu e fatongia tuʻa ko eni, ke fakaaʻuaʻu atu e fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo e siasi, ʻa e toʻu fatongia mo e manatua kita he pō ko eni. Neongo kuo pulonga ʻa e fuʻu fā ʻo Tāufaʻāhau, pea kuo ʻai tauangaʻa ʻapi ko Fetoa. He kuo longonoa e taulanga masiva fatu. He filifili tangata mo e polopolo taʻu. Ko hai te ne toe hanga leʻei ia? Māfimafi ʻo Sihova. Foaki, pea kuo ʻave ʻe Sihova. ʻIkai te u hanu, he ʻikai te u lāunga. He neongo ʻetau nofo lata he māmani ko eni, ka kuo ʻosi ʻomi pē hotau fakangatangata. Pea hangē ko e huluhulu, hangē ko e ngaahi lotu kuo tau fanongoa. Tā ko ʻetau nofo hikihiki tēniti, ko e nofo ʻa folau, ko e nofo te u ʻalu, ko e maama mo e toafa mamate ʻoku tau fetāngutuʻi. Fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau, Palesiteni mālōlō, tuku ho taimi, ka ke manatua mai e kiʻi fāmili masiva ko eni. Fāmili tuʻu. Ka ke lava mai he pō ko eni ke fai e kaungā pīkiuma, kaungā vahevahe mamahi. He ʻoku ʻikai ke kei lava hano fataki. Kae fakafetaʻi. Ko e lotu lelei naʻe haʻu mo e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Fai ai hoʻomou fevahevaheʻaki he pō ko eni. Tafiʻi ai hoku faingataʻaʻia mo hoku mamahiʻia. ʻOfa lahi atu ki he feituʻu na. ʻUmaʻā e toenga e fāmili. ʻOfa atu ki he siasi. Fungavaka ʻoku fai e fakakaungātāmaki ai. ʻA e manatu ʻofa, koeʻuhi ko e kuohili. Ko e ʻaho ni, mapake fakakuʻalaha. He ko e tangata naʻe hangē ha fononga kalofi ama, ha folau kalavana, naʻa ne hiki e ama, neongo e faingataʻa, neongo e fepālekina, ka naʻe kei hiki pē ʻe ʻAsipeli e ama, ke māmangia e toenga ʻoku muiaki atu e fononga. ʻAho ni, kuo polopolo taʻu ʻa Sihova he lotolotonga mo e uhouhonga e fāmili, he loto ʻapi ko Fetoa. Pea neongo kuo tengihia he ʻapi maʻu ko Vākea ʻi Sola, kei fakafetaʻia pē huafa māʻoniʻoni ʻo Sihova. Pule māʻoniʻoni pē. Fai tuʻutuʻuni māʻoniʻoni pē ʻa Sihova. Fatongia pē ʻo e tangata, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Fakamālō lahi atu ki he feituʻu na. Fatongia kuo lava he pō ko eni. Fai ai hono holoholoʻi ʻa e loʻimata mamahi ʻo e fāmili. Pea fakamāmangia ai ʻa e poʻulia mo e loto ʻoku tāngia. Kae maʻu ʻe he motuʻa ni ʻa e lea feʻunga ke fai hano fakamālōʻia ʻaki e toʻo fatongia e pō ko eni. Tuku pē, ka ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou ke u hūfanga atu he lotu mālie, maʻa mo māʻoniʻoni he efiafi ko eni. Leveleva e lea, kau tau atu. Mālō, ʻofa atu, fakamālō atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau Sione Kakalamoala, pea ko e lea fakamālō ʻa e fāmili, kuo ʻosi fakahoko atu ʻe Sekona. Pea ko e taimi ko eni, ʻe tau hoko atu ai ki heʻetau failotu hono hoko. Pea mālō pē muʻa kau hiva hoʻomou kei ʻā mai. ʻOku ou tui pē kuo maʻu loloa ia ki he kau hiva mei Tonga, ka ʻoku nau kei laione pē, ʻai ke ngali ko e fanga kiʻi laione iiki kimoutolu. Ke nau teuteu mai, ke nau hoko atu ʻa ʻetau hiva hoko. hili pē ʻa e fakahoa, hiva mai leva e kau hiva, pea hili pē ko ia, te tau ʻange leva e failotu hoko kia Faifekau Moli Kaufusi. Ko Moli Kaufusi, ko e tuongaʻane siʻisiʻi ia ʻo ʻAlanoni, ʻo e uitou. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tuku ange e faingamālie ko eni ki ai, ke ne fai mai haʻatau fakafāmili mo fakafofonga mai ʻa e fāmili ko ia ʻo e uitou. Mālō ʻaupito kau hiva, ko hoʻomou maau pē, pea mou hiva mai. Mālō. Mālō ʻaupito kau hiva, hiva mālie, pea ko e tuku pē ʻe Fahu ke u fakahā atu ʻa e kau hiva. Ko e kau hiva ko eni ko e fanga mokopuna pē ʻo ʻAsipeli. Ko e fānau ena ʻa Siale, pea mo Lopasi, ko nautolu naʻa nau ʻomi ʻetau ngaahi pōpoaki hiva ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Tau tuku ange leva e faingamālie ko eni kia Faifekau Moli, ke ne hū mai ʻo fai ai ʻetau fakafāmili hoko. Mālō Moli. Mālō ʻetau aʻusia e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Fāmili. ʻOku ongo atu pē sau? ʻOku ou Kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā kiate au e kiʻi faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu e kiʻi tafaʻaki ʻa ʻAlani ke fai pē ha kiʻi lotu ʻa e fāmili. Ko e kiʻi kole fakamolemole atu pē. Ko e ʻuhinga ʻe fakalele, ʻe fakapālangi atu pē ʻeku kiʻi poupou he efiafi ni. For the sake of those non-Tongans. Pea ʻoku ou fakaʻamu ia ʻe maʻu pē haʻatau kiʻi nonga mo fiemālie mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOatu foki e fakamālō makehe ki he kau hiva, ʻi he hiva mālie naʻa tau ʻosi fanongo ki ai. ʻI muʻa pē ke hoko atu ʻeku poupou he efiafi ni, ʻoku ou kole pē ke kamata hake haʻatau lotu. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, mau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e efiafi ko eni ke fakaʻatā kiate kimautolu ke mau fakatahataha mai e fāmili. Ko e ʻuhinga ko e tamai ʻofa ko eni ko ʻAsipeli. ʻI he ʻono fakaheke. Ko e muʻa Laumālie ke kau ʻiate kimautolu he efiafi ni. Kole eni ʻi he huafa māʻoniʻoni ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo. Ko e huafa. The title of my sermon or devotion for tonight is called First Man, Then God. In the book of Matthew 13, it says in verse 10, "And the disciple came and said unto him, Why speakest thou unto them in parables? He answered and said unto them, Because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it is not given." Family, we notice that parable teaching was only given to the disciple, not to the whole nation of Israel. Christ, I think, understood that his people rejected him. The question is, what is parables? Parables is a natural event with a spiritual application. Or something happened naturally, which teaches a lesson or spiritual lesson. The scripture says, "All these things spake Jesus unto them in parables, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, I will utter things which has been kept secret from the foundation of the world." In verse 24, it says, "The kingdom of heaven is likened unto a man which sows good seed in his field." Verse 31, it says, "The kingdom of heaven is like unto a grain of mustard seed." Verse 33, it says, "The kingdom of heaven is likened unto a leavened bread, leaven which a woman took and hid in three measures of meal. So we see that Christ used the literal or the natural to explain the spiritual. When Christ was here on earth, he could see the burdens of his people. That they love God and they do everything for God. And everything that the leaders were doing, it was burdening them. Only because of the structure of the Ten Commandments, of the law, that the first four commandments, it says to love God. And the last six is to love human being, to do with our relationship with each other. And Christianity and the Jewish nation, they followed that structure all the way down to Christ. But you remember in the upper room, Jesus said to the disciple, "I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now." So after the resurrection, Jesus returned to heaven, and then he called Paul on the way to Damascus. And Paul was inspired to write those things that Jesus wanted to tell the disciples. And in 1 Corinthians 15, verse 46, he says, "Howbeit, there was not first which is spiritual, but that which is natural. And afterward, that which is spiritual." So here, Paul is saying that the things that were spiritual is not the first one, but the natural one. Because he's referring to Adam was natural, and then the spiritual, which is the second Adam, was Jesus Christ. When we look at the book of John, 1 John chapter 4, verse 20, here John is talking about, if a man say, "I love God," and hateth his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God whom he hath not seen? John is saying that it is impossible for us to love the spiritual or to love God because we cannot see him. And John is trying to tell us the only way to prove our love for God, which is the spiritual, is through the natural. And that's why in the book of John 13, verse 34, Christ gave a new commandment to the disciples. He says, "A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this shall all men know that you are my disciple, if you have loved one another." See, the structure of the Ten Commandments is God first, then human being. But Christ now switched this one to make it a new commandment. He said, for you to love God, that's the first commandment. In what he says in Matthew 22, when the lawyer asked him, which one is the greatest commandment? And Jesus said to him, the first is the greatest commandment, which is the first four commandments. And he said the second is like unto it, which means the commandment of God was a parable as well. So the Ten Commandments, the first four is to love God with all your heart, with all your mind. And the last six is how to love him. And you can see in the response when Christ always have a verbal argument with the people, with his people. And Christ always said to them, Philip was trying to say to him, because Christ was trying to compare him and said to him that he is with the Father. And Philip was asking in the book of John 14, "Show us the Father." And Jesus said to Philip, "Philip, how long have I been with you? And you don't even know me?" Jesus continued on to say, "You see me, you see the Father." So the purpose of Christ's parable teaching is that his life here on earth, he was coming to try to show us how to love God is through our relationship with each other. But because of the structure of the Ten Commandments, we always put God, make everything God first. And then make the natural last, or the literal. And many family has been broken up because a lot of people, ministers and Bible workers, they spend most of their times doing the things for God. And they forget that they have a family. And they forget their responsibility for their children. Family, we notice that in the book of Matthew 25, sorry, in the book of Luke, chapter 10, there was a parable there of a good Samaritan. And we can see the priest and the Levites, they both worked in the temple. But when they met, one of their fellow men got injured on the wayside of the road. Because of their duty, they didn't want it to get messy. They didn't want any blood to be stained on their clothes. So they walked beside the man and continued on to go to the temple to fulfill their duty for God. But Christ told the story that the injured man was more important than the works that they have, that they will go to do for God. We can also know it through his life here on earth, that Jesus on Sabbath day, he is the most Sabbath breaker in the history of Israel, because he go about on a Sabbath day to do good to those who are sick, to heal the sick, and to raise the dead, and to help people. In Matthew 25, Jesus is telling us a story that when he comes, the king will gather all nations. We see that we are judged by our relationship to each other. And when we gather together, and he separate them into two groups. And he said to those on the right hand, "You enter into the joy." And they asked him, "What did I do to deserve those things?" And Christ answered them and said, "Because I was thirsty, you gave me water. I was hungry, you gave me food. I was sick and I was homeless, you gave me place to stay. Even in prison, you came and visit me." And the righteous people, they said to him, "When did we do those things to you?" And Christ respond, the king respond, he said, "When you do this to the least of these, my brother, you do it unto me." So Christ is trying to make us understand that for us to love God and to prove and to show our love for God, we must show it can only be seen in our relationship with each other. When we feed the poor, when we treat them bad, when we are not faithful at work, we are doing it to him. When we gossip, when we angry with somebody, we are angry with God. In Luke chapter 6, it tells us, if you forgive, I will forgive you. If you condemn, I will condemn you. In the life of Christ, he became a human being so that he can be one flesh with us, that we might become one spirit with him. And the life of Asipeli, as I know him, Asipeli understand all these things. That's how he lived his life. He shows how much he loved God by his action, how he loved his family, how he loved his children, grandchildren, everybody. And I was blessed that since I came to Australia, he taught me well. He taught me all these things, how to look after family. I didn't have any place. I was staying with them. But I could see how he think. He's truly a man of God. And he shows by his action. A lot of people, they talk a lot, but nothing happened. But Asipeli, I remember when I start fighting, he said to me, "I got a plan for you." He got me a job. And then we were driving to drop me off at work. And there's maybe about 5, 10 kilometers to get to the factory. He pulled up. And I said to him, "What, something's wrong with the van?" He goes, "No, no. You get up and start running to work." I said to him, I said to myself, "Man, I know how far it is. It's a long way." And I said to myself, "No wonder why he woke me up around about 3 o'clock in the morning." And you know what? Because of his commitment to that, the only time I was ever fit in fighting is because of him. He pushed me. During lunchtime, come into the kitchen, he said, he went into his locker, he come out with a skipping rope. And he started timing me in there while everybody is eating. So Asipeli was really a man who commit to things that he's doing. I remember Asipeli all the way back to Beulah, round about 1978. And you know, too many times that the principal wanted to expel me from school for misbehaving. I always play up and do something stupid. But I always remember when that happened, there's a long meeting for the teachers. And you know, I found it out later, it was Asipeli who fight for me not to get me expelled from school. Fāmili, ʻoku ou fakafetaʻi. ʻOku ou toki ʻalu hake he taimi ni ʻo maʻu fāmili. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ko e ngaahi akonaki lahi mo e akonaki lahi au he tangataʻeiki ʻofa ko eni. ʻI he anga ʻemau, naʻe lahi ange ʻeku taimi ko ē mo Asipeli ha ʻeku taimi mo e fāmili. So ko e taʻu eni ʻe meimei 35 ʻemau nofo fakataha. Ko e tangata ʻoku ne fakakaukauʻi fakakātoaʻi. ʻOku ʻikai ke fakakaukau ki he individuals, ki he meʻa ko ē, ʻoku sio ia ki he kātoa ko ē ʻo e foʻi meʻa ko ē ʻoku fai. Ko e ʻuhinga ke ʻosi kātoa meʻa ʻoku lava lelei, pea faingamālie pē meʻa kātoa. Pea ʻoku ou ʻiloʻi taimi lahi ʻoku na fakalea mo e finemotuʻa. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke faʻa makupusi e finemotuʻa e fakakaukau e tangataʻeiki. Pea vale pē ʻoku pehē atu ʻe Noni. Fuʻu lahi hoʻo poto ka ʻoku ʻikai ke ke faʻa meʻa. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku na fakalea ai. He ko Noni ko e fefine ʻoku ngāue. Ka ko Peli, ko ia ko e tangata ʻoku fakakaukau. Pea ko e anga ʻena moʻui, ʻemau nofo. Ma talanoa mo Noni he uike kuo ʻosi. Taimi ko ē naʻe ʻosi pē ngaahi ʻaho siʻi mei he talavai ko ē hono siʻi mālōlō ʻa Asipeli. Pea u ʻeke atu ki ai. ʻIkai ko u pehē atu. Naʻe talanoa pē ʻa Mini. Naʻe pehē he tākoto pē ʻa e ongo laione mei he tau ki ngungulu pē he pongipongi. Ko e talanoa atu. Kata fefine. Pea pehē mai ʻa Noni kiate au. Siʻi. Ko e anga e fononga kuo mate laione tangata ka kei moʻui pē laione fefine. Pea u pehē atu. Mahalo ʻoku ʻiloʻi he ʻOtua ʻoku teʻeki ke teuteu e laione fefine ko e meʻa ʻoku kei moʻui ai. Talamai ʻe Noni kiate au. Sai pē ʻeta talanoa ka ʻoua te ke hua e talahuʻi. Pea ma kakata pē. Pea u talaange ki ai, ko e hā e momeniti fakaʻosi hoʻomo nofo ko ena ʻi falemahaki mo Peli? Siʻi tuʻu hake e fefine ʻo ne pehē mai, Moli, siʻi tuʻu pē. Ko e ʻuhinga he ko e kuonga fakaʻosi ʻa e siʻi moʻui ʻa Sipeli. Mahalo naʻa ne ʻilo pē. ʻO vale pē ia ʻoku uiui mai, Noni, tuʻu hake ke fai ha talofa. Ka tangutu ʻa Noni ia ka tokoto pē pea lotu ʻa Sipeli. Pea fakaikuiku ʻene lotu. Ko ʻene pehē, ʻEiki, ko e ngafa naʻa ke tuku mai ki hoku nima, ko ena ʻoku ou fakafoki atu ki he talofa. Pea ko e ʻosi ko e lea pē ko ia ʻa Peli pea longa ai pē ia. Mo e aʻu atu ʻa ʻEleni ʻo ne siʻi puke ai pē hono nima. ʻIkai ke ne loto, ne kuke nima taʻahine ʻe lea ko ē ʻa Noni. Tamai, ko e taʻahine na, ne fuʻu mafasia ai hono loto. Naʻa ne siʻi kukukuku pē nima ʻo ʻEleni ʻo siʻi aʻu ai pē. ʻE kuikui hono mata. Ka ʻoku ou fiefia lahi, ko ʻeku fanongo ki he foʻi fakamatala mai ʻa ʻAlanoni kiate au e momeniti fakaʻosi ko ia. Tamai Noni, monūʻia, monūʻia Peli, siʻi mateuteu. Ko e foʻi ngafa ko ē naʻa ke tuku mai ki hoku nima, ʻoku ou toe fakafoki atu ki ho talonima ʻanenai. Pea ʻoku ou ʻiloʻi, tokolahi, kau ako ʻi Piula. Naʻe ʻosi lea ki ai Palesiteni Mālōlō. ʻOku nau hake ʻo tangata ē, he ʻaho ni. Ko e ngaahi ko ē, naʻa nau ako mei he moʻui ʻa e tangata ko eni. Ko e tangata naʻe lahi hono faiva. Ka lea, ʻoku fuloto pē tokotaha kotoa ke fanongo ki ai. Ka ko Tohi Tapu, ʻoku ʻalu atu pē kakai ko ē naʻa nau feohi atu ke nau fanongo ko hono ako e Tohi Tapu ʻa Sipeli. ʻOku kehe pē ʻene founga. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻoku fai ʻe Sipeli, ko e lelei taha pē ʻoku ne fai ʻaki. ʻOku ou lau au ʻoku tāpuaki ʻeku tupu hake ʻo feohi mo e tamai ʻofa ko eni. Ne hanga ʻo akonekina ʻi he ngaahi meʻa lahi. Pea ʻoku ou ʻilo pau, ko ʻene fakaʻamu ia ʻi hono loto, ʻe hanga ʻe he kiʻi fānau ʻo fakahoko atu ʻa e ngāue ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku kiate ia. ʻOku ou fakafetaʻi mo fakamālō ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ka felau, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ia pule māʻolunga ʻaupito. Ko ia e fāmili, ko e anga pē ʻena kiʻi poupou. Ko e moʻui ia ʻa Sipeli, naʻe muʻomuʻa, naʻe tala, ʻe aʻu ki heʻene kia ʻAni. Ko e kiʻi taʻahine ni ko ē naʻe ʻikai ke ʻatamai lelei ʻo hangē ko e toenga e fānau. Naʻe kehe ʻene anga tauhi e taʻahine ko eni. Pea ʻoku te ongoʻi pē kita ia e manumanumelie ʻete ʻalu atu, ʻete sio ki heʻene meʻa ʻoku fai. Ka naʻe lea ʻaki pē ʻa Sipeli, ʻoku fānau kātoa, te u lava ʻo ʻikai. Ka ko ʻAni, ʻikai ke u ʻikai ha meʻa. ʻOku fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku mou loto ke mou tala hoʻo ʻofa mai kiate au, fai ia ki hoʻomou mali, Fai ia ki hoʻomou fānau. Fai ia ki homou fanga tokoua. Fai ia ki homou fāmili. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mou fai ki he tokotaha ʻoku ofi atu kiate koe. Tokotaha ʻoku ne fiemaʻu ʻetau ngaahi tokoni. Ko e meʻa ia ʻoku tau fai ki he ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku ne tala ʻetau ʻofa moʻoni ki hotau Fakamoʻui. Naʻe hifo mai ʻa Sīsū, naʻe fai ʻe māmani ʻa e kovi lahi taha ki heʻene moʻui. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lea, ha ʻita, ha faʻahinga meʻa ʻe fakafoki mai mei he ʻOtua ko eni. Ko e ʻofa pē naʻa ne hanga ʻo tali ʻaki ʻetau ngaahi palakū mo e ngaahi anga fakafulikivanu naʻe fai ki hono sino. Ko ʻene hanga ia ʻo fakahinohino mai kitautolu. Ko e fai ia ki he tokotaha ko ē, ko e fai ia kiate au. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua ʻoku mau fakatahataha heni ki fāmili, kau taki lotu. Ko e ʻuhinga ko hoʻo sevāniti kuo ke ui. Fatongia naʻe tukuange ki hono nima, ʻEiki, ko ena ʻoku ne toe hili atu ki ho tēpile māʻoniʻoni. ʻOku mau lotu ia ʻe Tamai. Tuku ke fakahoko atu ʻemau moʻui, ke mau fakakakato ʻa e ngaahi ngāue ko ia. Tāpuekina muʻa e fāmili ʻEiki ʻa e kanongo mo e fiemālie lolotonga ʻo e mamahi ni. ʻOku mau lotu mo mau kole ʻEiki, ke tāpuekina kimautolu hoʻo ʻofa. Ke mau maʻu ʻa e ʻofa, mo e fakamolemole, mo e fie tokoni, mo e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē naʻe tā mai he Fakamoʻui kiate kimautolu. Ke mau muimui hono muivaʻe, pea lava ke mau aʻusia ʻa e kolo ko ia ʻoku ke hanga ʻo teuteu maʻa e kakai ʻoku nau siʻi ʻofa kiate koe. ʻOtua, tāpuekina muʻa e fāmili. Mau ʻilo pau ʻEiki ko e mole eni ʻoku lahi kiate kimautolu kātoa. Ka ʻoku mau fiefia ʻEiki, he ko e ʻuhinga ʻikai ko e ngata ai. Mau lotu ia ʻe ʻOtua, ko e hā e hokohoko atu ʻemau ngaahi fai fatongia, teuteu hono fakahekeheka ʻa e tamai ʻofa ko eni, ʻAsipeli Fīnau. Tuku pē muʻa ke mau fai ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻaki homau loto kotoa mo e ʻofa. Ko e ʻuhinga ke mau hanga ʻo hikisia ʻa e hingoa māʻoniʻoni māʻolunga ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻi heʻemau moʻui. Ke ʻilo ʻe māmani ʻEiki, ko ʻemau fānau, ko hoʻo fānau ʻa kimautolu. Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e fanongo mai mo tali mai ʻa e lotu vaivai. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke aʻusia he mau lotu he efiafi ni, mau kole ke ke fika ake. Kole eni kātoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kei mātafi ʻe Tonga hono finangalo. Fakafehālaaki e mate mo e ngaahi faingataʻa. Ka fai hono fakatahatahaʻi ai kitautolu he houa mo e pō ko eni. Neongo ko ʻetau fakatahataha ko e mamahi. Neongo ko ʻetau fakatahataha mai ko e inu ʻa loʻimata, ko e taʻe fie māvae. Fakafetaʻi. He kuo ʻave taha ko e polopolotaʻu ʻa e fāmili, kae kei tuku kitautolu ʻi taimi ke hoko atu e ngaahi fatongia mo e ngafa ke fua. Tapu atu ngaahi houʻeiki. Haʻa matāpule. Taʻahine fahu. Ngaahi tuʻunga fale hono kotoa pē. ʻIlaise pea mo Luke Nonu. Mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha. Fakatapu atu foki ki he tuʻunga fale kotoa pē. Fānau mo e fanga mokopuna. Liliani, pea mo Veikoso, pea mo e ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa. Pea pehē ki he ʻapi ko Fetoa. Tapu atu ki he fāmili hono kotoa pē. Ngaahi tafaʻaki kehekehe. Kotoa pē, kotoa pē ʻoku mou kapa mai mei ai. Fakatapu atu foki, tangataʻeiki faifekau, Moli. Fuesia e fatongia mamafa ʻo e toluʻi lotu ʻo e efiafi ko eni. Pea hangē ko e ngaahi malanga mo e ngaahi huluhulu kuo fai, ʻikai toe ʻaonga ʻa e ngaahi lotu ia. ʻIkai toe ʻaonga mo e ngaahi akonaki. ʻIkai toe ʻaonga mo e ngaahi malanga. ʻI he tangata ʻo ʻAsipeli Fīnau Nonu. Ka ko kitautolu ʻa e toenga e fāmili ʻoku tau kei maʻu taimi faingamālie ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi. Ko kitautolu ia kuo hanga ʻe ʻAsipeli he pō ko eni ʻo fakamanatu mai. Tā ko e moʻui ko e hikihiki tēniti. Tapu atu ki he maheni kotoa pē. Kaungā fie, kaungā mamahi. Kimoutolu ʻofa mai mei he ngaahi potu kehekehe, he tapa pē he ope. Kuo fai e fola nima, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Tapu atu ki he uitou, mo e ʻofa lahi atu ki he taʻahine ko ʻAlanoni. Neongo ʻoku lolotonga haʻisia e moʻui ʻi he faingataʻaʻia ʻo e taimi, ka ʻoku ʻi ai e lotu mo e kole, pea mo e hūfia, koeʻuhi ko e ngaahi ngafa ʻi he taimi ʻoku toe. Tapu atu ko Pamini, ʻUmasau, kimoutolu kotoa pē, ʻa e toenga ʻo e siʻi fānau paea. Kae tuku pē ke fakafofonga atu, fakakakato atu e fatongia e pō ko eni, ʻa e fatongia kuo tau toki situʻa mei ai. He ko e efiafi ni, kuo kaina kehe ʻa Hala Mangaono. Ka kuo loʻimataʻia e siosio noa e kilikili tefua mei he lolo ʻa Halaevalu. ʻIsa, ka ko hai tū te ne toe hanga leva ia. Mafimafi. Sihova ʻataʻatā pē ia. Fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau. Fakamālō lahi atu, manatu melie naʻa ke toe ʻomi he pō ko eni. Pea kuo ke toe hanga ʻo langaʻi mai. Kuo ke toe langaʻi mamahi. ʻa e taumuʻa mo e uho mo e mafu e tangata ko eni. He naʻa ne mānava ʻaki e ʻofa. Pea naʻa ne māpuhoi ʻaki ʻa e kātaki mo e fakafoaki. ʻOfa lahi atu. Kilikili ʻo makapoʻuli. Mana. Tamasiʻi ʻa Sipeli, Fīnau Nonu. Toka pea muʻa mei he fakalakepa. Kae tuku ke fai pē homau fatongia ke fakaaʻuaʻu ʻa e fakamālō ki he kau taki lotu kotoa pē. Kuo fai e fealaʻaki nima mo e umoumataha ʻi he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa ki ai ʻo aʻu mai ki he pō ni. Fakamālō lahi atu. Ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai. Ngaahi tukutala, ngaahi lotu lelei naʻa mou omi mo ia. Fai ʻaki siʻoku fakamaama. Lolotonga e taufa ʻene halakaka he ʻulufonua e Kolongatata. Pea kuo fuahia ʻa e loto ʻapi ko Fetoa. Fanga ko Pulotu. Funga Makahopo. Tapu Vākea ʻe Sola. Kuo tengihia he fuʻu fā ko Taufaʻāhau. Pangia kae tau. Nofo ā. Kuo u fōngia he ʻofa atu. Fakamālō lahi atu. ʻIsa naʻa tō ha taha pea pehē kuo fai ha fili lakulaku. Faifai pea pehē kuo te sani tungua. Talanoa mo e hisitōlia e tangata. ʻIkai lava hano fakatataua. Ko e ʻofa lahi atu. Fāmili. Mo e maheni. Kātoa, kātoa pē. Ngaahi tuongaʻane. E taʻahine ko ʻAlanoni. Hoʻomou ala nima mai ʻo fai e pikiuma mo e vahevahe hoku faingataʻaʻia. Mo e fie kaungā mamahi. Koeʻuhi ko e pō ko eni ʻoku fai hono haʻofia. Fakamālō atu. Lotu lelei. Lotu fakaʻofoʻofa. Kuo ke hanga holoholoʻi ʻaki hoku loʻimata. Pea kuo ke ʻomi mo e kāpasa ke hoko atu ʻaki e fononga. He ko e fononga ʻoku lōloa. ʻIkai ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga. Fai ʻaki hono fakamālōʻia. Fakatataua ʻaki hoʻomou ngaahi ʻofa kotoa pē. Ki he ngaahi fāmili, ngaahi tuʻunga fale kotoa pē. Kae ʻumaʻā e fānau paea. ʻIkai ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Fakamolemole atu pē ki he ngaahi feituʻu kotoa ko ena. Kimoutolu kuo mou tapa mai. ʻI ai haʻamau ngaahi tōnounou. ʻI ai haʻamau ngaahi toʻo fatongia ʻoku ʻikai taau, ʻikai feʻunga. Mo hoʻomou ngaahi vakai, mo e anga hoʻomou ngaahi fakakaukau. Tuku ke mau hūfanga atu. Lotu lelei naʻe haʻu mo e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Hilifakia he funga kalevale, kolosi, hifo ai e taʻataʻa, ko ia hotau moʻuiʻanga. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu hono kātoa. Fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau. Fua fatongia, fakaʻofoʻofa e pō ko eni. Leva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Faifekau Moli. Kiʻi ongoongo Meanoni. ʻIo. Kiʻi ongoongo fakaʻosi pē Meanoni, ko ena naʻe tala mai naʻe sivi ʻanenai. Pea ko ena ʻoku negative, ʻe ʻatā maʻu pongipongi. Tala mai ke siʻi tala pē ʻene ʻofa mo e fakamālō ki he lotu ʻoku tau fai ange maʻana. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito. Tala mai ʻe Noni, ʻe haʻu pē ke ʻalu ʻo tali hono hoa, ke fai ʻene fatongia ke aʻu, pea ko ena ʻe ʻatā ʻe aʻu ia ʻalu ki he putu he Falaite. ʻIo. Mālō, mālō. Fakafetaʻi ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Toe tauala ai ʻo lava e fatongia. ʻIo. Moʻoni ʻaupito. Mālō ʻaupito Moli, pea kuo tau aʻu mai eni fāmili ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau fakafāmili mo ʻetau feohi ko ia ʻo e efiafi ni. Ka naʻa mou fakahoko atu ʻaneefiafi e kiʻi foʻi video clip ka naʻe kiʻi ʻi ai e kiʻi maumau fakatekinikale ʻa e kiʻi video clip ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe atu pē mo kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui pē ʻe mahalo pē he ʻikai ke toe ʻi ai ha palopalema ʻi hono vahevahe atu ko eni. Ka tau sio leva ki ai, ʻi he kiʻi foʻi kilipi ko eni. ʻOku ongo atu? Fakaʻilonga mai ha taha kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu. ʻIkai, Sao. ʻIkai. ʻIkai. ʻIkai ke ongo mai. ʻIkai. ʻIkai. ʻIkai tama ke lea e meʻa. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke fie meʻa lea. ʻIkai ke lea ʻoti. Hurry, I'm gonna watch YouTube. Mute pē ka ʻoku ʻikai ke lea ia. Meʻa hulu mai ngaahi meʻa. Naʻe lea pē ʻo ʻikai ke meʻa. ʻIkai ke mai Mele ke mute e meʻa. Ke ke ongo mai ʻo ke mute mai Sau. Sau, fakafoki hoʻo earphone ki heʻene case. Hangē sala sangē meʻa. Sela anga mute mai meʻa mami. Ke ke lea. ʻIo, Sau, ke ke ongo mai ha meʻa Sau. ʻIo, ʻoku teʻeki ai pē ke ongo mai. ʻIo. Even yourself, Sau, we can't hear your audio. Mahalo pē ke fuʻu lahi pē lani kulokula ʻasi he vitiō ke ke ongo mai ha meʻa. Sal's speaking now. Yeah, Sal, we can't hear you. We can't hear you, Sal. Maybe it's just you. Testing one, two. Mou kātaki fakamolemole he ʻIo, toki ongo mai eni. He toutou mate ʻa e meʻa. Kae kehe te tau ngata ʻaki kitautolu he. Kae feingaʻi ange ʻa e ke toe akoʻi ange, ke toe ʻilo ange hono ngāueʻaki e meʻa ko eni hono share e clip. Kae kehe fāmili, mālō ʻaupito hoʻomou nofoʻi mai ʻa ʻetau failotu ʻi he efiafi ni. Ko e fakamanatu atu pē ʻapongipongi, ʻe kamata ʻetau failotu ʻi he hoko ko ia ʻa e 6. Ka ʻoku fiemaʻu ke mou kiʻi tokanga mai ko e fanongonongo ko eni ki he Tuʻapulelulu. Ko e fanongonongo ko eni ki heʻetau failotu ko ē ʻi he Tuʻapulelulu. ʻE ʻunuaki mai ʻa ʻetau failotu ʻo kamata ia he 5 efiafi. Tuʻapulelulu. ʻOku ʻikai ko ʻapongipongi. Ko e Tuʻapulelulu, ʻe ʻunuaki mai ʻetau failotu ʻo kamata ia he 5 efiafi. He ko ʻetau failotu ko ē ʻi he Tuʻapulelulu, ʻoku meimei feʻunga ia mo e failotu ʻe ono. Pea ko ʻetau pō fakaʻosi ia pea mo e tangata ko ʻAsipeli, kimuʻa pea toki fakahekeheka atu. ʻE? Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kote kula ha niʻihi ʻi he pō Tuʻapulelulu, mou tui mai e kote kula. E kote kula pē mo e kote ʻuliʻuli, ʻe ngofua ke tui mai he pō ko ia. Ka ʻoku sio atu ke tui mai koe ha lanu Pak'nSave, te u tāmateʻi ʻa hoʻo vitiō. Ke ʻoua te ke ʻasi mai. ʻE? Ko e efiafi Tuʻapulelulu ia manatu ki ai, ʻe kamata ʻa ʻetau failotu he hoko ko ē ʻa e 5. Pea kamata pē failotu ʻa e fāmili, pea toki hokohoko atu ai ʻa e ngaahi failotu. He ʻikai te u tala atu ʻe au ko hai fua e niʻihi te nau failotu mai ʻi he pō Tuʻapulelulu, tuku atu pē ke mou toki hū mai, ke mou toki meʻa pē ki ai, ki heʻetau kau failotu. Pea manatuʻi, ʻoku ʻikai ko ʻapongipongi naʻa ke tofu mai koe ʻo kamata hoʻo tangutu mai he hoko ʻa e 5 ʻapongipongi, te ke tangutu tokotaha pē koe ʻo sioʻi pē hoʻo screen. ʻE? Vakai naʻa ke tofu mai ʻapongipongi ʻo kamata ko e fanongonongo ko eni, ko e failotu ia ʻi he Tuʻapulelulu. Ka ko ʻapongipongi te tau failotu pē ʻi he taimi tatau he hoko ko ia ʻa e 6. 6 ko ē ʻa ʻAositelēlia ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e teuteu e taʻahine ko ʻAna, pea fakafiefia hoʻo kei nofoʻi mai ʻa ʻetau ngaahi houa lotu. Fakamālō foki ki he fānau ʻa Siale mei Tonga, Lopasi fakaʻau atu pē ki he fānau, mahalo kuo nau siʻi ō kinautolu ʻo mohe ki he ako, ka fakamālō lahi atu kia kinautolu. Ko ʻetau ngaahi kau hiva ki he, ʻe fiemaʻu kātoa e ngaahi kau hiva ke nau teuteu mai ki he pō Tuʻapulelulu. Kātoa e ngaahi kau hiva, tuku kehe kau hiva ko ē naʻe totongi ko ē ke ʻoua te nau hiva mai. Ngaahi kau hiva kehe pē eni ia. Toki fakaʻau atu Peta kia Sunlight pea mo ʻene fanga mokopuna, nau teuteu mai mo kinautolu, fānau ʻa Siale mei Tonga, kau hiva ko eni ʻa Kelini mo Mea, pea mo Siaosi, nau teuteu mai ngaahi kau hiva ko ia ki he pō Tuʻapulelulu. ʻE fiemaʻu kātoa ʻetau kau hiva. Pea kapau pē ʻe ʻi ai ha toe niʻihi kehe, ha kulupu kehe, ʻoku nau fie kau mo kinautolu ʻi he hiva, pea toki fetuʻutaki mai pē. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ʻi he taimi ni, kae tau tuku ki ha faifekau Pamini Taufa, Fīnau ke ne toki hanga ʻo fakaʻosi ʻa ʻetau feohi. Mālō. Mālō ʻaupito, Sao. Ko e kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kuo taku ai paenga ni. Kae fakatulou atu pē kia Kilikili ʻo Manapouri. Pea pehē fakaʻapaʻapa ki he taʻahine ko ʻAna. Holo pē hoʻo meʻa ʻAna. Fakamolemole ʻoku ou laveʻi pē kuo holo ʻaki e ngaahi ʻaho. Pea tā ʻi toe laʻā ka ʻoku ke kei meʻa ko e koloa ʻa e fāmili. Pea ʻoku ou lau tāpuaki. ʻE kei maʻu e faingamālie ke ke fakaʻeiʻeiki, ke fakaʻeiki. Pea Tuku pē muʻa ke u fai atu pē ha kiʻi fakamālō. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē kuo lava he pō ni. Mei he ʻuluaki failotu ki he failotu ʻamoli. Pea ʻoku ou laveʻi hifo heʻetau kau he fāmili ʻoku kakato heni hotau ngaahi tuʻunga fale. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene kei tuku ʻa e loto ko ia. Kuo kiʻi māʻuloloa mai ʻetau fakafeʻao, kei tuku homou ngaahi moʻua ka mou kei ʻi hoʻomou ʻofa, mo mou kei pikiuma mei he fakatonga, kae ʻumaʻā kimautolu ko eni ʻoku mau fetāutuʻi atu ʻi Nuʻusila ni. Pehē kimoutolu ko ena ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ou fakamālō lahi atu mei he tefito hoku loto. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Siʻetau kei fai fononga. Naʻa ne ngāueʻaki ʻene lea ko ha meʻa taumālohi. Naʻa ne ngāueʻaki ʻene lea ke fie fanongo ki ai ha taha. Fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. Tuku ke hoko kotoa e ngaahi tukutala kuo fai, ko e koto fakanonga ia ki he fahu. ʻA e ʻuma e fanga tuofāfine mo siʻi fanga tehina. ʻA e taʻahine ko ʻAlanoni kae ʻuma e fānau. ʻOtua ē, ko ʻemau tautapa ai pē ki he ʻAfiona ke ʻoʻou pē langilangi pea mo e kolōlia. Ngāue kotoa pē kuo mau lava he pō ni, ʻoku mau tei, ʻe hiki atu ai pē ʻemau fakaʻeiki ki hoʻo ʻAfio. Manatua mai e teu e fakahekeheka, toe pē ha hanga ʻi houa. Pea mau fakamāvae pea mo e sino ʻa ʻAsiteli, ʻOtua Māfimafi. Fakalaolao ʻa e hala fononga, pea ke tokateu homau fatongia. ʻOua muʻa naʻa ngalo e faifekau ʻa ʻAsiteli. Pea mo e mohe ʻaki e folofola ke fai ʻaki ʻene tatau. ʻA e ʻuma ʻa e siasi. Tāpuaki mai ʻa kimautolu ni hono kotoa pē, ko ena ko e fatongia ena kuo tala ki ʻapongipongi. ʻA e ʻuma ʻa e ʻaho ka hoko mai. ʻA e pō ko eni tau feʻao pē muʻa mo e ʻAfiona. Pea ko e ngaahi ʻaho kotoa pē mau moʻui taimi ke hoko ko e tāpuaki. ʻOtua Māfimafi, ka kuo ngalo pe taʻomia ha meʻa he lotu ʻoku mau fai. ʻAlo atu pē ʻa hoʻo ʻAfio, mau lotu kole kātoa ngaahi mālohi ʻa Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo. Ka ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. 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 Mālō ʻaupito, fāmili, pea mālō ʻaupito, fāmili ʻe nofo mai ʻetau polokalama. Tau toki fakatahataha mai ʻi he efiafi ʻauhū, ʻi he hoko ʻa e 6 ʻa ʻAositelēlia ni, ka ko e hoko ia ʻa e 8 ʻa Nuʻusila. Pea pehē ki heʻetau fanga tokoua mei Tonga. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa atu ʻo ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. ʻOfa atu, Sau. Mālō. ʻOfa atu, ʻAna. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Fāmili. Mālō, Sau. Mālō, ʻAna. ʻOfa atu, Tīmote. ʻO Poulia. Poulia. Bye, bye. Bye. Bye, Tisiale. Bye, Maleponi. Bye, ʻAna. Bye, Juliana. Bye, Maleponi. Punalei. Bye, Punalei, ē. Mālō. Mālō muʻa e toʻo fatongia he efiafi ni. ʻOfa atu, Siu. ʻOfa atu, Selita, ē. ʻIo, ʻofa atu. ʻOfa atu, Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Seko e tali ʻa ʻetau ngaahi failotu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Siale. ʻAsipelisi. ʻOfa atu kia koe. Mālō. ʻOfa atu Lieni. ʻOfa atu. Seko, mālō ʻaupito. Silema. Fāmili. ʻOfa atu mo Lieni, ʻofa atu fāmili. Mālō, mālō. Bye, Lieni. Mālō, Maleponi. ʻIa, ʻia, Tasiana ka Lieni. Bye, Nema. Silema, ʻoku kei hāpeva. ʻOsi foki hake. ʻOfa atu Lieni. ʻOfa atu. Kau eni Pangai. ʻOfa atu kia moutolu. ʻOfa atu Silema, ē. Silema. Fēfē kau Haʻafeva, Silema? Falata ʻaupito kau Haʻafeva, siʻi sai pē Sasi mo Lepeka. ʻIa. Keleti mo Afa, nautolu. Sia ko e Silema naʻa ke ʻalu ki Haʻafeva, ē? Ko ia, naʻa ku ʻalu ki Silema ki Haʻafeva mo Nomuka. Silema. Kau eni. ʻOfa atu. ʻOfa atu kia moutolu. Ko fē fāmili mo mau. Nau ʻi Tonga pē. Uē. ʻOfa atu, ʻofa atu. ʻIo, ʻio. Lele nana ke ʻasa ke pē. ʻOfa atu ē, tau sio. ʻOfa lahi atu. ʻIo, tau sio pongipongi, ʻofa atu Silema. Mālō. ʻOfa atu, ʻofa atu fāmili ē. ʻOfa lahi atu kia moutolu.